hari ini yang pertama adalah tilawatul Quran yang dibaca Dr. Isa Amjad Al-Harthani hafizahullah ta'ala. Alhamdulillah dengan pekan santai karena beliau punya kegiatan sebenarnya hari ini. Ya, tapi beliau meluangkan waktunya di tengah-tengah aktivitas kegiatannya untuk bersama dengan kita dan mengisi materi tausiah dan motivasi pada hari ini. Ya, silakan dilanjutkan. acara selanjutnya adalah sambutan sepatah kata dari Ketua Banati Hafizah Quran, yaitu Ustazah Wiyah. Pada Ustazah Wiyah kami persilahkan. Ya, baik. Terima kasih atas waktu yang telah diberikan. Sudah terdengar, Ustazah, suara saya? Iya. Ya. Ya, baik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Pertama-tama marilah kita panjatkan puji syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala atas limpahan rahmat, nikmat serta karunia-Nya kepada kita sekalian. Terutama nikmat iman, nikmat Islam serta nikmat umur panjang. Bagaimana kita alhamdulillah pada hari ini bisa berkumpul pada acara kali ini di tausiah dan motivasi bersama Banati Hafizah Quran. Yang semoga Allah rahmati kita dan berikan keberkahan kepada kita. Salawat teriring salam semoga tercurahkan kepada Nabi kita, Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yang saya hormati Ustaz Ahmad Basir, Syekh Dr. Isa Amjad, Ustaz Misbahul Munir dan para pengajar lainnya, para santri, para wali santri, dan yang saya hormati para pengurus Ikatan Tunanetra Muslim Indonesia, Bapak Ketua Umum dan Bapak Sekjen. Dan terima kasih atas partisipasi dan kerjasamanya bersama Banati Hafizah Quran dalam program-program kebaikan. Baik, berbicara mengenai Al-Quran, di antara yang tidak diragukan lagi bahwa baiknya hafalan Al-Quran, bagusnya bacaan, dan tajwidnya pasti memiliki atau mendapatkan kedudukan yang tinggi di sisi Allah Subhanahu wa taala dan memiliki urgensi yang besar dalam Islam. Namun, bagi orang yang belum melaksanakan semuanya, apakah dia mesti meninggalkan membaca Al-Quran? Tentunya tidak. Sebaliknya, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam memotivasi kita untuk terus belajar dan memberikan kabar gembira kepada kita, yaitu baginya 2 pahala. Diriwayatkan oleh Imam Muslim dari Aisyah radhiyallahu anhu, ia berkata, Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda, orang yang mahir membaca Al-Quran bersama para malaikat yang mulia lagi taat. Dan orang yang membaca Al-Quran dengan terbata-bata dan mengalami kesulitan saat membacanya, maka akan mendapatkan 2 kebaikan. Dalam menjelaskan sabda Rasulullah, baginya 2 pahala itu, Syekh Al-Mula Ali Al-Khuri berkata bahwa pahala yang pertama itu pahala membacanya, dan pahala yang kedua itu karena pahala menanggung kesulitan atau proses dalam belajarnya itu. Dan ini merupakan salah satu motivasi atau dorongan dari Rasulullah SAW kepada kita bahwa kita jangan mudah menyerah, harus selalu semangat dalam belajar kitab Allah. Oleh karenanya, marilah kita sama-sama menyimak dan mendengarkan dengan baik-baik apa yang akan disampaikan oleh pemateri nantinya, yaitu Dr. Syekh Isa Amjad. Semoga acara ini, kesempatan kali ini bisa bermanfaat bagi kita semua, dan semoga Allah ridhoi kita semua. Sekian dari saya. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya, baik. Mari kita lanjutkan untuk menyimak materi yang akan langsung disampaikan oleh Syekh Dr. Isa Amjad Muhammad Al-Harthani yang langsung diterjemahkan pula oleh Ustadz Ahmad Basir. Ya, kepada beliau berdua kami persilahkan. بسم الله الرحمن الرحيم. قبل أن أفضل لفضيلة الشيخ عيسى الحرثاني حفظه الله، فإن شاء الله الحمد لله حضر معنا واشترك معنا في هذا المجلس وفي هذا اللقاء المبارك إن شاء الله.
فبداية نشكر لفضيلة الشيخ الحبيب الشيخ عيسى الحرثاني حفظه الله تعالى عنه على تفضله وتكرمه بإلقاء المحاضرة والكلمات القيمة الطيبة في هذا اللقاء وفي هذا المجلس الروتيني الذي قام بها المركز تحفيظ بنات حافظة القرآن لمرتين في الشهر، يعني في الأسبوع الأول وأسبوع الرابع. Sebelum kita persilahkan kepada guru kita, kita perkenalkan secara singkat ya biografi beliau ya. Nah, beliau Syekh Dr. Isa Amjad Al-Harthani, kelahiran Gaza, Palestina, yang mana beliau adalah salah satu pengajar ahli di Markas Tahfidz Banati Hafidhah Quran. Beliau saat ini domisili di Gaza, Palestina, dan mengajar di beberapa ma'had Markas Tahfidzul Quran, dan salah satunya alhamdulillah beliau menyempatkan dan menyediakan waktu beliau untuk juga membimbing ya program yang ada di Markas Tahfidz Banati Hafidhah Quran. Di antaranya adalah acara rutin yang kita laksanakan di Markas Tahfidz Banati Hafidhah Quran 2 kali dalam setiap bulannya, di pekan pertama dan pekan keempat yang diisi langsung oleh para masyayikh, para pengajar ahli dari luar yang bergabung bersama di Markas Tahfidz Banati Hafidhah Al-Quran. Untuk memanfaatkan waktu yang ada karena waktu yang terbatas ya, di sana di Gaza atau di Palestina saat ini ya menjelang duhur dan kita di Indonesia ini menjelang waktu asar ya. Semoga waktu ini bermanfaat buat kita, dan insya Allah tema yang akan disampaikan atau dibahas pada kesempatan tausiah dan motivasi Al-Quran pada hari ini tentang hajrul Quran, yang mengabaikan atau meninggalkan Al-Quran. Apa makna daripada mengabaikan, meninggalkan Al-Quran, ya apa tanda-tandanya, dan bagaimana solusi agar kita tidak termasuk ke dalam golongan orang-orang yang mengabaikan atau meninggalkan Al-Quran. Kita dengarkan bersama dan simak bersama pemaparan dari beliau. Fadil li fadilatul akh al-habib al-syekh Isa Amjad أن يتفضل بإلقاء المحاضرة في هذا اللقاء في هذا المجلس. تفضل مشكورا مأجورا. من فضلك ممكن نشغل الصوت. Kita bisa dibantu dari host, admin. Ya baik, sudah terhubung. Bisa enggak dari admin aktifkan soundnya beliau? Ya. Min fadlikum akramakumullah, syagil al-sawt. هكذا تمام؟ حمد تمام تفضل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم؟ معكم الحمد لله بخير. طيب، وكيف حالكم أنتم؟ مساكم طيبين. الحمد لله. حضر واشترك معنا في هذا المجلس في هذا اللقاء ما شاء الله عدد من المشاركين والمشاركات من المكفوفين والعامة وطلبة تابع لمركز التحفيظ بنات حافظ القرآن من شتى أندونيسيا، والحمد لله عبر عن طريق زوم وفيسبوك وراديو. الحمد لله. ما شاء الله. الفرصة لكم والمتاح لكم يا دكتور. تفضل. حياكم الله، أهلا وسهلا بكم جميعا. Ya, selamat datang dan selamat bergabung kepada seluruh peserta yang hadir pada kesempatan kali ini, kata beliau. نبدأ على بركة الله. بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. بدأت ببسم الله
درس أول تبارك رحمنا رحيما وموئلا، وثنيت صلى الله ربي على الرضا محمد المهدى إلى الناس مرسلا، وعترته ثم الصحابة ثم من تلاهم على الإحسان بالخير وبلا، وثلثت أن الحمد لله دائما وما ليس مبدوءا به أجدم العلا. Baik, bismillahirrahmanirrahim. Beliau memulai dengan berkahan dari Allah Subhanahu wa taala dengan mengucapkan basmalah, ya, dengan menyebut nama Allah Subhanahu wa taala, kemudian memuji Allah Subhanahu wa taala yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang, kemudian bersalawat kepada baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi salatu wassalam, pada keluarga beliau, sahabat-sahabatnya dan orang-orang yang mengikuti beliau, ya, dengan selamat sampai datangnya perjumpaan dengan Allah Subhanahu wa taala. Dan beliau senantiasa memuji Allah Subhanahu wa taala dan mengajak kepada kita semua untuk selalu dan senantiasa terus memuji Allah Subhanahu wa taala dan bersyukur kepadanya, dan senantiasa memulai, ya, aktivitas kita dengan pujian kepada Allah Subhanahu wa taala. Tafadhal. أما بعد، بداية أشكر الدكتور الأخ الفاضل أحمد بشير أبا هشام على هذه الدعوة المباركة، وأسأل الله عز وجل أن يكون ذلك في ميزان حسناته، وأشكركم جميعا على الحضور والتلبية، وأسأل الله عز وجل أن ينفع بكم ويصيب بالإسلام والمسلمين. Pertama kata beliau mengucapkan terima kasih kepada kami, ya, selaku penerjemah dan selaku pendiri dan pembina dari Markas Tahfidz Banati Hafidhul Quran atas undangan yang kami sampaikan kepada beliau untuk mengisi pada kesempatan hari ini. Demikian pula beliau mengucapkan ribuan terima kasih kepada seluruh yang hadir dan ikut serta dalam acara ini. Demikian pula beliau mengucapkan terima kasih atas seluruh sambutan dari semua yang hadir pada kesempatan kali ini, dan beliau berdoa kepada Allah semoga kehadiran kita dan keikutsertaan kita ini yang menjadi pemberat timbangan amal kebaikan kita di yaumil akhir nanti, semoga bermanfaat dan berkah buat kita dari apa yang nanti akan kita dengarkan bersama. Naam. أيها الإخوة الأحباب، إن من أجل ما نتكلم به دائما وأبدا هو القرآن الكريم. نتكلم نحن وإياكم عن القرآن الكريم، أنواع هجره وأسباب هجره وآثار هجره وعلاج هجر القرآن الكريم. Ya, saudara-saudariku, kata beliau, sesungguhnya di antara pembahasan dan materi yang terpenting, materi yang paling berharga dan memiliki kemuliaan adalah pembahasan atau materi tentang Al-Quranul Karim. Di mana pada kesempatan kali ini insya Allah kita bersama akan membicarakan tentang Al-Quranul Karim. Di antaranya adalah hal yang terkait dengan macam-macam atau jenis-jenis bentuk mengabaikan atau meninggalkan Al-Quran, kemudian apa sebab-sebab seseorang meninggalkan atau menjauhi mengabaikan Al-Quran, dan apa pengaruh dalam kehidupan kita ketika kita mengabaikan dan meninggalkan Al-Quran, dan apa solusi agar kita bisa selamat dari hal tersebut. Nah, tafadhal. وقبل أن نبدأ أذكر نفسي وإياكم الإخلاص في القول والعمل والسر والعلن حتى يوفقنا الله عز وجل، فلا بد من الإخلاص وإخلاص النية في كل أمر يبتدئه الإنسان لله عز وجل. Ya. Kemudian kata beliau selanjutnya, sebelum beliau menyampaikan, memaparkan materi yang akan beliau sampaikan pada kesempatan kali ini, ya, beliau mengingatkan diri beliau dan kita semua yang hadir agar senantiasa, ya, memperbaharui dan menjaga niat-niat kita. Hendaknya kita senantiasa mengikhlaskan niat kita semata-mata karena Allah Subhanahu wa taala, baik dalam ucapan kita, dalam perbuatan anggota tubuh kita, ya, dalam keadaan lapang maupun dalam keadaan sempit, zahir dan batin. Di mana keikhlasan adalah satu kemestian, satu keharusan yang kita dituntut untuk senantiasa menghadirkannya dalam segala dan seluruh aktivitas yang kita lakukan. Nah,
أما أنواع هجر القرآن الكريم فما معروف أو تفهيم أو تعريف هجر القرآن هو الترك والإعراض والبعد عن الشيء، وهجر القرآن أي تركه والإعراض عنه. وفي الاصطلاح هو الابتعاد عن القرآن الكريم وترك تلاوته وتدبره وأحكامه وعدم تطبيق أوامره وما جاء فيه واللهو عنه ونسيانه والافتراء بكلام ليس فيه بغير حق وعدم الإيمان اليقين الجزيم فيه. هذا تعريف لغة واصطلاحا، تعريف الهجر. Baik, kemudian beliau menyampaikan inti pembahasan yang insya Allah kita akan simak dan dengarkan bersama. Beliau memulai dengan bentuk-bentuk atau jenis-jenis hajrul Quran, meninggalkan atau mengabaikan Al-Quran. Sebagaimana telah dijelaskan oleh para ulama kita tentang pengertian mengabaikan atau meninggalkan Al-Quran, menjauhi Al-Quran ini baik secara etimologi bahasa, demikian pula secara istilah. Ya. Di mana di antara makna atau pengertian daripada hajrul Quran, meninggalkan atau mengabaikan Al-Quran secara bahasa artinya meninggalkan atau berpaling dan menjauh dari sesuatu. Itu pengertian secara bahasa. Ya, meninggalkan atau menjauhi sesuatu. Ya, yaitu meninggalkan Al-Quran dan berpaling darinya. Kalau kita kaitkan dengan Al-Quran. Adapun secara istilah, makna daripada hajrul Quran artinya ya menjauhi Al-Quran dengan meninggalkan membacanya. Artinya tidak membaca Al-Quran, tidak mentadabburi ayat-ayatnya dan hukum-hukum yang terkandung di dalamnya, tidak mempraktekkan atau menerapkan ya perintah-perintah yang terdapat di dalam Al-Quran dan menjauhi larangan-larangan yang ada di dalam Al-Quran. Kemudian bermain-main dengannya, melupakannya, kemudian lebih mementingkan, mendahulukan perkataan selain daripada Al-Quran, kemudian tidak mengimani ya dengan seyakin-yakinnya apa yang terdapat di dalam Al-Quran. Kesemuanya itu adalah makna dan arti daripada hajrul Quran secara istilah. Nah. قال الله عز وجل بعد أن أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. طبعا فسر العلماء بقوله تعالى وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا كما ذكر الإمام ابن القيم في كتابه الفوائد 5 أنواع من هجر القرآن الكريم. أما النوع الأول هو هجر سماعه والإيمان به والإصغاء إليه، أي أن الإنسان يبتعد عن سماع القرآن بين الحين والآخر، لربما يمكث يومين أو 3 أو أسبوع أو 3 أو أشهر لربما لم يسمع القرآن، أو أن يضيق صدر الإنسان عند سماعه لآيات الله التي تتلى والعياذ بالله. فمن علامات المؤمن الصالح أن لا يمل من سماع القرآن، يعني كلما قرأ القرآن أو سمع القرآن أحب أن يسمعه أكثر. قال الإمام الشاطبي وترداده يزداد فيه تجملا. وكلما قرأ الإنسان القرآن وكلما استمع إليه ازداد جمالا وبهاء ووضاءة. هذا النوع الأول. Baik. Kemudian beliau mengutip firman Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Qur'an, yaitu firman Allah Subhanahu wa taala yang berbunyi, qala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadzal qur'ana mahjura. Ya. Rasul berkata, ya Rabb, wahai Tuhanku, sesungguhnya kaumku telah menjadikan Al-Qur'an ini sesuatu yang mahjur, sesuatu yang ditinggalkan, sesuatu yang dijauhi, sesuatu yang diabaikan dan dilupakan. Para ulama kita telah memberikan penafsiran terkait dengan ayat Allah Subhanahu wa taala ini. Di antaranya apa yang disebutkan oleh Imam Ibnul Qayyim rahimahullah di dalam salah satu kitab beliau Al-Fawaid, ya, beliau menyebutkan tentang tafsir daripada firman Allah Subhanahu wa taala yang telah kita sebutkan tadi,
ya setidaknya ada 5 macam, ya ada 5 macam atau 5 bentuk jenis daripada hajrul Quran, meninggalkan atau menjauhi atau mengabaikan Al-Quran. Dan kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala tidak menjadikan kita termasuk orang-orang yang mengabaikan dan meninggalkan Al-Quran itu sendiri. Kemudian beliau sebutkan di antara 5 poin yang disebutkan oleh Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah terkait dengan bentuk dan jenis meninggalkan mengabaikan Al-Quran. Yang pertama adalah ya tidak mendengar Al-Quran, tidak mendengarkan Al-Quran, atau tidak mengimani Al-Quran dan tidak memberikan perhatian terhadap Al-Quran. Ini bentuk yang pertama. Bentuk meninggalkan, mengabaikan, dan menjauhi Al-Quran adalah tidak mendengarkan Al-Quran, tidak mengimaninya, dan tidak memberikan perhatian kepadanya. Yang dimaksudkan di sini secara khusus adalah ya tidak mendengarkan bacaan-bacaan Al-Quran ya dari waktu ke waktu, ya, atau hatinya merasa sempit, merasa sulit ya untuk mau mendengarkan Al-Quran. Ya, dan kita mohon perlindungan kepada Allah Subhanahu wa taala dari hal yang seperti ini. Kalau ini kita rasakan, ini terjadi pada diri kita, ya ini sesuatu hal yang patut kita sedihkan dan sangat berbahaya sekali, ya, karena ini merupakan wasawisus syaitan, ya, waswas dari syaitan yang memang menginginkan kita untuk tidak mau ya mendengarkan Al-Quran. Ya, apatah lagi kalau misalnya 1 hari atau 3 hari atau sepekan atau sekali sebulan baru kita dengarkan Al-Quran, ini sesuatu yang sangat membahayakan kita, ya, karena di antara tanda-tanda, ya kata beliau, di antara tanda-tanda ya orang yang beriman yang sebenarnya itu adalah tidak pernah jenuh, tidak pernah bosan untuk mendengarkan ayat-ayat Al-Quran, lantunan ayat-ayat suci Al-Quran. Bahkan ada kerinduan yang besar ya untuk bisa menyibukkan dirinya dengan ya mendengar, sekedar mendengarkan Al-Quran. Nah, ini tanda yang pertama dari tanda meninggalkan mengabaikan Al-Quran, tidak mendengarkannya, tidak mengimaninya, dan tidak memberikan perhatian kepadanya. Naam, tafadhal. أما النوع الآخر الذي ذكره ابن القيم رحمه الله تعالى هو الهجر العملي بالقرآن الكريم والوقوف عند حلاله وحرامه وإن قرأه العبد وآمن به. يعني كثير من الناس يقرأ القرآن دون أن يتجاوز حناجرهم، يعني ومن دون أن يطبق ما في القرآن من أوامر ونواهي ومحظورات، وإن كان يؤمن بأن ما فيه من نواهي محرم على الإنسان أن يقع بها فهذا محرم وهو من هجر القرآن. فلا بد إذا قرأ العبد القرآن أن يعمل، يسمع له ويستمع إليه وأن يقرأه. النوع الآخر قلنا العمل بما في القرآن من نواهي أوامر وزواجر وحلال وحرام. Ya, kemudian tanda yang kedua, di antara tanda seseorang itu dikatakan meninggalkan, mengabaikan atau menjauhi Al-Quran adalah tidak mengamalkannya dalam keseharian. Ya, tidak menerapkan dalam kesehariannya. Ya. Dan terkait dengan apa-apa yang dihalalkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, demikian pula ya tidak menjauhi perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran, atau dengan istilah lain, dengan kata lain, tidak mengamalkan Al-Quran di dalam kesehariannya. Iya, dan ini sangat banyak, walaupun kata beliau, walaupun dia membacanya, dia membaca Al-Quran, ya, bahkan dia mengimani Al-Quran, tetapi tidak mengamalkan Al-Quran di dalam kesehariannya, ini juga sebagai bentuk, ya, sebagai bentuk dianggap hajrul Quran, meninggalkan, mengabaikan dan menjauhi Al-Quran. Di mana banyak orang yang hanya sebatas di tenggorokannya saja, artinya sebatas formalitas dibaca Al-Quran, ya, tetapi dia tidak memperhatikan dan tidak mengamalkan, menerapkan dalam kesehariannya terkait dengan apa yang dihalalkan oleh Allah di dalamnya, dan tidak menjauhi perkara-perkara yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran. Walaupun sekali lagi kita katakan dia membacanya, dia mengimaninya atau dia mendengarkannya, ya, tetapi ya
tidak mengamalkan di dalam kesehariannya ini juga adalah merupakan bentuk di antara bentuk tanda yang meninggalkan, menjauhi dan mengabaikan Al-Qur'an. Nah. أما النوع الثالث كما ذكر ابن القيم رحمه الله هو هجر تحكيمه والتحاكم إليه، أي عدم الرضا بتحكيمه في الخلافات، وعدم الاعتماد على فض النزاعات. فالتحكيم هي هوى النفس أو ما اصطلح عليه من قوانين وضعية من صنع البشر، أي أنهم يتركون في التحكيم القرآن الكريم ثم يذهبون إلى تحكيم البشر الذي خلقهم رب البشر. هذا النوع الثالث. Kemudian yang ketiga kata beliau, di antara bentuk dan tanda meninggalkan, mengabaikan atau menjauhi Al-Quran adalah tidak berhukum dengan Al-Quran atau tidak menjadikannya hakim pemutus perkara pada perselisihan-perselisihan atau permasalahan yang terjadi di antara manusia, di mana seseorang lebih mengutamakan atau mendahulukan untuk berhukum dengan hukum selain hukum Allah Subhanahu wa taala, atau menjadikan hukum buatan manusia sebagai hakim pemutus perselisihan yang terjadi di antara manusia. Maka ini adalah merupakan di antara bentuk meninggalkan, mengabaikan dan menjauhi Al-Qur'an sebagaimana yang disebutkan oleh Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah rahimahullahu ta'ala. Naam. أما النوع الرابع هو هجر تدبره وتفهمه ومعرفة ما أراد المتكلم به. طبعا هذه المرحلة يصل إليها إلا الحافظ بالقرآن الكريم، فلا بد للمرء أن يتفكر في آيات الله وأن يتدبر آيات الله عز وجل، وأن يكون كما للسان في التلفظ بالقرآن حظ فلا بد للقلب أن يكون له حظ. فالواجب على المسلم أن يسعى إلى جوار تلاوة القرآن، أن يفهم ما جاء فيه من أوامر ونواهي، والمقصود من تنزيله قال أهل العلم من لم يقرأ القرآن فقد هجره، ومن قرأ القرآن ولم يتدبر معانيه فقد هجره، ومن قرأه وتدبره ولم يعمل به فقد هجره. وقال الله عز وجل أفلا يتدبرون القرآن أم على قلوب أقفالها. فلا بد للمرء المسلم كما يقرأ القرآن بلسانه أن يتدبره بقلبه وعقله. Kemudian yang keempat, هذا النوع الرابع. saudara. Kemudian yang keempat kata beliau, saudara-saudariku, hadirin hadirat yang hadir dalam kesempatan kali ini, kata beliau di antara tanda yang keempat yang disebutkan oleh Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah dari meninggalkan, menjauhi dan mengabaikan Al-Quran adalah tidak mentadabburinya dan tidak memahami dan mengetahui maksud yang diinginkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Quran. Tidak mentadabburinya dan tidak mengetahui makna dan maksud yang terkandung di dalam Al-Quran. Apa maksudnya? Apa artinya? Yaitu sekedar dibaca saja. Dibaca secara lisan, dilihat oleh mata kita, tetapi tidak menghadirkan hati kita untuk berusaha memahami apa yang Allah Subhanahu wa taala inginkan dan maksudkan dari ayat-ayatnya tersebut. Tidak berusaha untuk mentadabburi dan mengetahui maknanya. Walaupun kata beliau, tingkatan ini memang lebih dicapai oleh mereka yang telah menghafal Al-Quran atau berupaya untuk menghafal Quran. Tidak sebatas membaca, tetapi ia berusaha menghafalkannya dan menghadirkan hatinya tatkala ia membacanya dengan apa yang Allah Subhanahu wa taala inginkan dan maksudkan dari ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan yang dikutip oleh beliau, firman Allah Subhanahu wa taala yang mengatakan, afala yatadabbaruna al-Qur'an am ala qulubin aqfaluha. Tidakkah mereka mentadabburi Al-Qur'an, ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala, atau di dalam hati-hati mereka terdapat penutup yang mengunci hati-hati mereka sehingga mereka tidak memahami, tidak mengetahui dan mentadabburi apa yang Allah Subhanahu wa taala inginkan dari ayat-ayatnya berupa perintah atau larangan untuk kita tinggalkan dan kita jauhi.
Ini adalah bentuk yang keempat dari bentuk meninggalkan dan mengabaikan Al-Quran, yaitu tidak mentadabburi, memahami dan mengetahui maksud dan makna yang terkandung di dalam Al-Quran. Naam. أما الهجر الخامس وأنا أيضا أعتبره مهما هو هجر الاستشفاء والتداوي بالقرآن الكريم، وليس الاستشفاء فقط في البدن، إنما يكون الاستشفاء في جميع الأعضاء الأمراض النفسية، الأمراض العضوية، وهذا طبعا قلما من الناس من يستخدم هذا العلاج أن يتشافى ويتداوى بالقرآن. قال الله عز وجل كما في سورة الإسراء: وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. طبعا أريد أن أنوه أخي الدكتور أحمد إلى أن ابن القيم الجوزي ألف كتاب اسمه الداء والدواء، ويتكلم في هذا الموضوع كثيرا، قضية الاستشفاء بالقرآن الكريم. Baik. Kemudian selanjutnya kata beliau, bentuk dan jenis yang kelima yang disebutkan oleh Imam Ibnul Qayyim Al-Jauzi rahimahullahu ta'ala tentang makna dari hajrul Quran, meninggalkan dan mengabaikan Al-Quran adalah ya tidak ya menjadikannya sebagai obat, penawar dan penyembuh dari penyakit yang kita rasakan dan kita alami. Baik itu yang terkait dengan fisik kita maupun jiwa kita. Di mana Al-Quran ini adalah sebaik-baik penawar, sebaik-baik obat penyembuh yang bukan hanya mampu memberikan efek dan pengaruh kesembuhan terhadap fisik kita, namun termasuk di dalamnya adalah yang terkait dengan kejiwaan kita atau hati kita. Sebagaimana apa yang beliau bacakan kepada kita dari firman Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa syifaa wa rahmatul lil mu'minin." Ya, dan kami turunkan kata Allah dari Al-Qur'an ma huwa syifaa, apa yang menjadi penawar, apa yang menjadi penyembuh ya dari penyakit-penyakit yang kita rasakan dan rahmat bagi orang-orang yang beriman. Jadi bentuk yang kelima kata beliau dari bentuk meninggalkan dan mengabaikan Al-Quran adalah tidak menjadikan Al-Quran sebagai obat, sebagai penawar untuk mengobati ya penyakit yang kita alami dan kita rasakan, baik penyakit fisik maupun penyakit jiwa. Dan beliau tegaskan bahwasanya Imam Ibnul Qayyim Al-Jauziyah rahimahullah ini memiliki satu tulisan, satu kitab, satu buku yang beliau beri judul dengan Ad-Da' wad-Dawa, ya, obat dan penyakit, di mana beliau menjelaskan dengan detail, dengan lebih rinci di dalam kitab ini ya tentang berobat dengan Al-Quran. Ya, sehingga beliau menyebutkan tanda yang kelima di antara bentuk meninggalkan dan mengabaikan Al-Quran adalah tidak menjadikan Al-Quran sebagai obat, penawar, dan penyembuh dari penyakit-penyakit yang kita derita atau kita rasakan. Baik itu penyakit fisik maupun penyakit hati dan jiwa kita. Nah, هذه هي الأنواع الخمسة لهجر القرآن الكريم. أما أسباب هجر القرآن الكريم وتلاوته فترجع إلى ثلاثة أسباب. السبب الأول هو الجهل بفضل تلاوة القرآن وغفلة المؤمن عن الثواب المترتب على قراءة القرآن، قد تجعله ينصرف أيضا عن تلاوته. فإذا أدرك الإنسان الأجر وعظيم الأجر المترتب على تلاوة القرآن وتفسير القرآن وتدبر القرآن والاستشفاء بالقرآن وتحكيم القرآن فإنه لا يتركه ولا يهجره. السبب الأول هو الجهل بفضله وعدم الدراية به. Kemudian kata beliau, setelah beliau menyebutkan apa yang disebutkan oleh Imam Ibnul Jauzi rahimahullah tentang tanda-tanda atau maksud daripada meninggalkan dan mengabaikan Al-Quran, kemudian beliau berpindah kepada pembahasan yang selanjutnya, yaitu sebab-sebab Al-Quran itu diabaikan, Al-Quran itu ditinggalkan dan dijauhi. Tentu banyak sebab yang menjadikan seseorang itu meninggalkan, menjauhi dan mengabaikan Al-Quran. Beliau sebutkan yang pertama di antara sebab-sebabnya yang menjadikan seseorang itu meninggalkan dan menjauhi serta mengabaikan Al-Quran adalah
ketidaktahuan atau kebodohan kita tentang keutamaan-keutamaan dari membaca Al-Quran. Ya, dari mempelajari Al-Quran, dari mentadabburi Al-Quran, memahami isi kandungan Al-Quran, mengamalkan Al-Quran, berhukum dengan Al-Quran, dengan hukum-hukum yang disebutkan oleh Allah di dalam Al-Quran. Kemudian tidak mengetahui tentang keutamaan ya berobat dan menjadikan Al-Quran sebagai penawar penyembuh pada ya penyakit yang kita derita, baik fisik maupun jiwa kita. Ya. Ketika seseorang lalai, tidak mengetahui tentang keutamaan yang terkandung di dalam Al-Quran, ya, terkandung di dalam Al-Quran, maka dia akan berpaling darinya. Dia tidak akan bersemangat atau memiliki motivasi yang kuat untuk membacanya. Apatah lagi ingin mempelajarinya, ingin mentadabburinya. Ya. Sehingga ketidaktahuan seseorang ini menjadi satu di antara penyebab, ya, penyebab yang menyebabkan seseorang itu meninggalkan, menjauhi dan mengabaikan, tidak memperhatikan Al-Quran. Baik tidak mau membacanya, tidak mau mempelajarinya, tidak mau mengamalkannya, ya, tidak mau berhukum dengannya dan menjadikan hakim, termasuk di dalamnya tidak menjadikannya sebagai obat penawar kesembuhan dari penyakit yang dideritanya. 6. أما السبب الآخر والثاني، هنا السبب الأول هو هجر الجهل وفقد القرآن، وأما السبب الثاني الانشغال بالدنيا وانصرافهم عن قراءة القرآن. فترى الإنسان يسعى دائما وأبدا إلى تحصيل حاجاته اليومية والكمالية، وينسى أن يخصص وقت للقرآن الكريم حتى لو كان صفحة أو صفحتين أو 3. إن الإنسان إذا قرأ صفحة أو صفحتين فإنه لا يعد هاجرا للقرآن. فلا بد للمؤمن أن يجتهد ويجد بالعمل للآخرة والفوز فيها، وأن يأخذ من الدنيا بقدر ما يوصله إلى الآخرة. قال الله عز وجل: وابتغي فيما آتاك الله الدار الآخرة ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. فلا بد للعبد أن يخصص وقتا للقرآن ولا ينشغل عنه بأمر من أمور الدنيا حتى لو كان صفحة واحدة. Kemudian kata beliau, sebab yang kedua yang menyebabkan seseorang itu jauh, meninggalkan dan mengabaikan Al-Quran adalah karena kesibukannya dengan urusan-urusan dunia. Sibuk dengan urusan-urusan dunia. Dan tidak mengetahui apa sebenarnya tujuan daripada penciptaannya dan keberadaannya di kehidupan dunia ini, yaitu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga terkadang kita mendapati diri kita atau manusia secara umum berusaha dengan keras untuk bagaimana bisa mendapatkan apa yang menjadi kebutuhan-kebutuhan atau kenikmatan-kenikmatan dunianya, sehingga mengenyampingkan ya urusan-urusan yang terkait dengan urusan akhiratnya. Di antaranya adalah Al-Quran itu sendiri, baik membacanya atau ya mentadabburi dan mempelajari ayat-ayat suci Al-Quran. Karenanya kata beliau, seandainya atau sekiranya kita meluangkan waktu setiap harinya minimal membaca 1 halaman, 2 halaman atau 3 halaman, setidaknya kita telah melepaskan diri kita agar tidak termasuk orang yang mengabaikan dan menjauhi serta meninggalkan Al-Quran. Walaupun hanya sehari kita meluangkan waktu kita untuk membaca 1 halaman saja, insya Allah ini sudah tidak tergolong orang yang mengabaikan Al-Quran. Ya, karenanya beliau mengfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala, bagaimana seharusnya sikap kita terhadap urusan-urusan dunia ini. Ya, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman sebagaimana yang kita dengarkan dari apa yang beliau bacakan. Firman Allah Subhanahu wa Ta'ala yang mengatakan, "Wabtaghi fima atakallahu ad-darul akhirah wa la tansa nasibaka minad dunya." Ya, berusahalah mengejar ya apa-apa yang menjadi bagian kita dari ya akhirat, tapi jangan lupakan
jangan lupakan dunia kita. Karenanya ya hendaknya kita memperhatikan sebagaimana Allah Subhanahu wa taala memberikan perhatian kepada kita, maka sepantasnya kita pun memberikan perhatian terhadap petunjuk-petunjuk Allah Subhanahu wa taala, yaitu tidak menyibukkan diri kita dengan urusan-urusan dunia sehingga menjadikan kita mengabaikan, meninggalkan dan menjauhi Al-Qur'an. Jadi sebab yang kedua di antara sebab-sebab seorang dari Al-Qur'an mengabaikan, ia sibuk dengan urusan-urusan dunia dan tidak mengetahui tujuan dari penciptaannya di dunia ini, yaitu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Naam. أما السبب الثالث من أسباب هجر القرآن هو ضعف الهمة. أحيانا الهمة تضعف، لكن لا ينبغي للإنسان إذا ضعفت همته أن يترك القرآن بالكلية. وكما ذكرت لك أخي أحمد آنفا قبل قليل، لا بد للإنسان أن يقرأ لو صفحة واحدة في اليوم، وبهذا لا يعد الإنسان أو العبد المؤمن هاجرا للقرآن. فهذا من طبع النفس البشرية أن تزداد الهمة أحيانا وأن تضعف الهمة أحيانا. فإذا ضعفت الهمة فلا يترك بالكلية نصف صفحة أو صفحة، فقليل كثير منقطع. وفي الحديث الصحيح عند الإمام مسلم من حديث عائشة رضي الله عنها قالت: وكان أحب الأعمال عند النبي صلى الله عليه وسلم أدومه وإن قل، يعني أن يداوم الإنسان على العمل وإن كان قليلا. Ya. Kemudian yang ketiga, beliau sebutkan sebab yang ketiga di antara sebab-sebab seseorang mengabaikan, meninggalkan dan menjauhi Al-Qur'an adalah lemahnya semangat. Iya. Lemahnya semangat ini menimpa siapa saja. Iya. Dan sebagaimana kita ketahui bersama bahwasanya yang namanya semangat ini, motivasi ini terkadang naik dan terkadang turun. Ya, karenanya beliau nasihatkan kepada kita, wasiatkan kepada kita, ya, pada saat semangat kita menurun, ya, atau melemah, ya, maka tetap berusaha pertahankan minimal kita membaca setengah halaman atau satu halaman. Iya. Ada daripada tidak sama sekali yang kita baca. Agar kita apa? Agar kita tidak tergolong, tidak termasuk orang-orang yang mengabaikan Al-Qur'an. Walaupun dalam situasi dan kondisi di saat semangat kita, motivasi kita itu melemah. Ini hal yang manusiawi. Sehingga kita membutuhkan penyemangat untuk terus menyemangati kita, memotivasi kita untuk bisa berinteraksi dengan Al-Qur'an. Makanya beliau ingatkan kepada kita, minimal ketika semangat kita melemah atau menurun, maka tetap berusaha minimal kita membaca, ya, mentadabburi setengah atau satu halaman. Jangan sampai tidak. Karena itu jauh lebih baik daripada ya tidak kita membaca dan mentadabburinya sama sekali. Lebih baik ada sedikit, ya, itu jauh lebih baik, jauh lebih utama daripada banyak yang kita baca tapi tidak bisa kita laksanakan secara kontinu atau secara berkesinambungan. Beliau pun mengutip sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam dari Aisyah radhiyallahu taala anha ummul mukminin, ya, sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya, bahwasanya amalan yang paling utama, ya, ahabbul a'mali indallah, ya, sesungguhnya amalan yang paling utama, yang paling dicintai di sisi Allah Subhanahu wa taala adalah adwamu wa in qalla, yaitu amalan yang dilaksanakan, dikerjakan secara terus-menerus, secara kontinu, secara berkesinambungan, walaupun amalan itu sedikit. Maka pada saat ini, pada saat melemahnya semangat kita, motivasi kita, ya, beliau mewasiatkan kepada kita untuk minimal tetap berusaha membaca setengah atau satu halaman. Itu jauh lebih baik, sekali lagi, itu jauh lebih baik daripada tidak sama sekali. Nah, معلش يعني طول شوية ترجمة. خذ راحتك يا دكتور أحمد. آثار هجر القرآن، انتهينا من الأسباب، قلنا الأسباب ثلاثة أسباب: هو الجهل بفضل القرآن، والسبب الآخر هو الانشغال بالدنيا والانصراف عن القرآن الكريم، والسبب الثالث ضعف الهمة والتنازلها. وأما آثار هجر القرآن فإن من آثار هجر القرآن أن يقسو القلب، فإن هجر القرآن يقسو القلب قسوة
بطبعه يرقق قلب قارئه ويأنس القلب به وينشرح الصدر له وتطمئن النفس به. قال الله عز وجل كما في سورة الرعد: الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. هذا يا أخي دكتور أحمد، بالإضافة إلى أن هجر القرآن الكريم يفقد صاحبه حفظ الله عز وجل وحمايته له، وكذلك قد يضيع الأجر العظيم والثواب الجزيل من الله عز وجل، وفوت على نفسه شفاعة القرآن بهجره لهذا القرآن الكريم الذي هو كلام الله. قال النبي صلى الله عليه وسلم: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. هذا بالإضافة إلى كثرة انتشار البدع بسبب جهل القرآن وتركه وهجره والإعراض عنه، كما أن الذي يهجر القرآن فيما بعد يهجر السنة النبوية المطهرة، وبالتالي يكثر الجهل تعم الأهواء والشهوات والبدع والضلالات. Ya, mohon maaf. Ya, lobet. Baik, selanjutnya beliau katakan kita telah membahas tentang sebab-sebab seseorang dianggap atau menjadikan seseorang itu bisa mengabaikan dan meninggalkan Al-Quran. Beliau sebutkan ada 3 poin, 3 hal. Ya, di antara penyebab-penyebab yang menjadikan kita menjauhi, meninggalkan dan mengabaikan Al-Quran. Yang pertama adalah kejahilan, ketidaktahuan kita tentang keutamaan Al-Quran dan apa-apa yang berkaitan dengannya. Yang kedua adalah ya, kesibukan kita dengan urusan-urusan duniawi kita dan tidak mengetahui tentang tujuan penciptaan kita di dunia itu untuk beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sebab yang ketiga yang terkadang menjadikan kita meninggalkan, menjauhi dan mengabaikan Al-Quran adalah lemahnya semangat kita, lemahnya motivasi kita untuk mendapatkan keutamaan-keutamaan yang telah disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam Al-Quran, demikian pula oleh Rasulnya Shallallahu Alaihi Wasallam. Kemudian beliau berpindah kepada poin yang lain yang tidak kalah pentingnya. Ya. Pengaruh yang akan dirasakan atau akibat yang akan dirasakan bagi mereka yang meninggalkan dan menjauhi atau mengabaikan Al-Quran. Ya, apa akibat yang akan dirasakan oleh mereka? Atau apa akibat yang akan kita rasakan tatkala kita meninggalkan, kita menjauhi, mengabaikan dan tidak memperdulikan Al-Quran? Tidak mau membacanya, tidak mau mentadabburinya, tidak mengamalkannya, dan seterusnya dari apa yang telah dipaparkan oleh Syekh. Beliau mengatakan bahwa sungguhnya akibat yang akan dirasakan oleh mereka yang mengabaikan, mereka yang meninggalkan, berpaling dari Al-Quran, akan menyebabkan kerasnya hati. Ya, akan menjadikan hati kita menjadi keras. Kenapa demikian? Beliau mengatakan, karena sungguhnya Al-Quran itu justru akan melembutkan hati kita. Ya. Berzikir kepada Allah, dan sebaik-baik dan seutama-utama zikir adalah membaca Al-Quran, itu justru akan menjadikan hati kita menjadi lembut, menjadikan hati kita menjadi lapang, menjadi tentram, damai dan tenang. Sebagaimana firman Allah Subhanahu wa taala yang disebutkan oleh Syekh dan beliau bacakan kepada kita, Masya Allah. Ya, beliau membacakan dengan tartil. Ya, mungkin kalau kita di Indonesia ya tidak ada iramanya, tetapi seperti itulah. Ya, beliau subhanallah nadhkur syai' basit ya Syekhna li al-musyarikin. Ya, beliau termasuk di antara kelebihan yang beliau miliki, ya beliau menyetorkan hafalan 30 juznya kepada gurunya dengan bacaan tadi, ya. 30 juz ya dalam sehari tanpa ada kesalahan satupun. Ya subhanallah. Ya, beliau membaca dengan bacaan tartil yang tadi, yang pelan, perlahan, ya, menyetorkan 30 juz saudara-saudariku, ya, tanpa ada kesalahan satupun. Ya, dan kita tahu bagaimana kondisi Gaza, kondisi Palestina yang kita dengarkan sampai hari ini. Alhamdulillah, ini adalah karunia dari Allah Subhanahu wa taala, sehingga satu kemuliaan, satu kebanggaan ketika beliau bisa bergabung bersama dengan kita dan memberikan berbagi ilmunya kepada kita. Nah, kita kembali. Ya, beliau menyebutkan firman Allah Subhanahu wa taala, "Alladzina amanu." Sesungguhnya orang-orang yang beriman.
wa tatma'innu qulubuhum, dan hati-hati mereka menjadi tenang, menjadi tentram, menjadi damai dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah tegaskan, ala bi dzikrillahi tatma'innul qulub. Sesungguhnya ketahuilah, sesungguhnya dengan berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala akan menjadikan hati kita menjadi lapang, akan menjadikan hati kita menjadi tenang. Nah, tambahan yang lain kata beliau, ya, akibat yang akan dirasakan dan didapatkan oleh orang yang meninggalkan dan menjauhi serta mengabaikan Al-Quran, bahwasanya orang tersebut ketika dia mengabaikan Al-Quran, dia tidak memperdulikan Al-Quran, maka dia akan terluput dari keutamaan yang sangat besar, yang justru didapatkan bagi mereka yang memperhatikan Al-Quran. Iya. Dia tidak akan mendapatkan keutamaan-keutamaan dari Al-Quran. Ya. Penjagaan-penjagaan dari Allah Subhanahu wa taala, ya, pahala-pahala yang berlipat dari setiap huruf yang dibacanya, ya, sebagaimana ya apa yang disebutkan oleh Rasulullah SAW dalam hadis yang beliau sebutkan, ya, iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamati syafi'an li ashabi, ya, bacalah oleh kalian Al-Qur'an karena sungguhnya Al-Qur'an yang kalian baca kelak nanti pada hari kiamat akan datang memberikan syafaat untuk kalian, untuk pembacanya. Dan masih banyak lagi, ya, masih banyak lagi keutamaan-keutamaan dari, ya, ketika kita memperhatikan Al-Qur'an. Di antaranya, ya, dapat menjaga kita, ya, membentengi kita agar tidak terjatuh ke dalam kemungkaran-kemungkaran yang ada, perkara-perkara yang baru, atau, ya, dapat menjauhkan kita dari hal-hal yang menyimpang. Karena sekali lagi, ya, berinteraksi dan dekat dengan Al-Qur'an justru akan melembutkan hati kita, ya, akan menenangkan hati kita, akan menenteramkan hati kita. Justru sebaliknya, ketika kita menjauhi, kita meninggalkan dan kita mengabaikan, berpaling dari Al-Qur'an, justru akan menjadikan hati kita menjadi keras dan kita terluput untuk mendapatkan berbagai macam keutamaan-keutamaan dan kemuliaan-kemuliaan yang telah disebutkan oleh Allah di dalam Al-Qur'an, demikian pula dalam sunnah Nabi-Nya sallallahu alaihi salatu wassalam. Tafadhal ya Syekhna. ترجمة طويلة. ايوه ترجمة هكذا يعني طبيعة الترجمة. يعني ممكن فقرة سطر كذا ترجمة أطول شوية. تريد أن توضح لهم. طبيعي. اي نعم. أما علاج هجر القرآن الكريم. معلش الصوت يا شيخنا يا حبيبنا ما في الصوت. من فضلكم شغل الصوت. مش واضح. من فضلكم أكرمكم الله حياكم الله. شغل الصوت. يعني الصوت غير مسموع. 3 صفحات. الصوت واضح؟ أي نعم الحمد لله. تفضل استمر. الأقل 3 صفحات قراءة، أما حفظا يكون صفحة ونصف أو صفحة واحدة حسب قدرة العقل لدى الإنسان. ومن أفضل الأماكن التي أريد أن أنوه لها للقراءة القرآن هي في الصباح أخي الدكتور أحمد. أفضل وقت قراءة القرآن هو وقت الصباح، لأنه يكون هدوء وتكون النفس قد صفت والجو يكون صافي. وكذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال بورك لأمتي في بكورها، أي في الوقت المتبكر. بالإضافة إلى الحرص على قراءة كلام الله، لا بد للإنسان وهو يقرأ كلام الله عز وجل أن يستشعر أن هذا القرآن يتنزل عليه وكأنه أول مرة يقرأه. فإذا استشعر العبد بهذه الرسائل الربانية له وآمن بها وعمل بها وتطبيقها، أصبح ليس من هجرة القرآن الكريم. وأريد أن أنوه قبل أن أنهي هذه المحاضرة أن الصحابة رضي الله عنهم كانوا يعتنون بتطبيق القرآن، أو النبي صلى الله عليه وسلم كان يعتني بتطبيق القرآن أكثر من حفظه. ولذلك قال ابن عمر رضي الله عنه وأرضاه عنه وعن أبيه، قال كنا نحفظ 10 آيات، يعني 10 آيات، ربما 10 آيات لا تكون إلا نصف صفحة، فلا ننتقل على التي بعدها إلا إذا حفظناها وطبقناها. هذا لابد أن ننوه له. Nah, baik. Kemudian selanjutnya kata beliau di penghujung pertemuan ini,
beliau setelah menyebutkan kepada kita akibat dan pengaruh ketika kita meninggalkan, menjauhi dan mengabaikan Al-Quran, tidak memperdulikannya, akan menyebabkan hati kita menjadi keras dan kita tidak mendapatkan keutamaan-keutamaan yang banyak dari Al-Quran. Kemudian beliau tutup pertemuan kita, ya, beliau akhiri dengan menyebutkan tentang apa solusinya, iya, apa yang harus kita lakukan agar kita tidak tergolong termasuk orang-orang yang menjauhi dan mengabaikan Al-Quran, tidak memperdulikan Al-Quran, atau dianggap orang yang meninggalkan atau mengabaikan Al-Quran. Di antara solusi terbaik yang beliau sebutkan, ya, dan termasuk solusi utama adalah perhatian seseorang agar menjadikan wirid harian dari ayat-ayat suci Al-Quran. Artinya apa? Bagi mereka yang dalam tahapan membaca Al-Quran, baru dalam tahapan sekedar cinta untuk senang untuk memperbanyak membaca Al-Quran, maka hendaknya bagi mereka setiap harinya itu harus ada menjadikan bacaan Quran itu sebagai wirid hariannya, minimal kata beliau, bagi mereka yang dalam tahap membaca Al-Quran, minimal jangan sampai ada satu hari yang berlalu kecuali dia membaca satu halaman. Dia membaca satu halaman. Dan bagi mereka yang sudah berada pada tahapan selanjutnya, yaitu sudah menghafal Al-Quran, maka hendaknya dia menjadikan Al-Quran ini sebagai wirid hariannya, ya, agar tidak tergolong orang yang mengabaikan Al-Quran. Minimal bagi mereka yang sudah hafal Quran adalah 3 halaman atau 3 lembar bagi yang sudah hafal Quran, ya. Jangan sampai kurang dari itu agar tidak termasuk dan tergolong orang-orang yang mengabaikan Al-Quran. Iya. Dan kemudian beliau menyebutkan tentang waktu, ya, waktu terbaik dan waktu utama, ya, untuk kita berinteraksi dengan Al-Quran, baik itu membacanya, demikian pula menghafalkannya dan yang lainnya. Kapan waktu terbaik dan utama itu? Kata beliau yaitu di waktu pagi. Iya, di waktu pagi setelah sholat subuh. Iya, setelah sholat subuh. Iya. Kenapa beliau menyebutkan hal ini? Karena Rasulullah SAW menyebutkan tentang keutamaan waktu pagi. Dalam sabdanya Rasulullah SAW bersabda, "Buri kali ummati fi bukuriha." Ya, umatku diberikan keberkahannya itu di waktu paginya. Sehingga kata beliau, ya hendaknya setiap kita benar-benar memberikan perhatian terhadap waktu pagi ini, ya, baik itu untuk membaca Al-Quran minimal 1 halaman, ya, sebagai wirid harian kita, ya, atau 3 lembar, ya, dan seterusnya, khususnya di waktu pagi ini, karena dia adalah waktu yang berkah untuk kita. Kemudian yang tidak kalah pentingnya sebagai wasiat beliau, dan beliau menegaskan poin ini, ya, sebelum mengakhiri pertemuannya pada kesempatan kali ini, ya, adalah perhatian para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Ini sebagai tambahan faedah pelajaran buat kita, bahwasanya para sahabat Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam generasi terbaik dari umat ini, tidaklah perhatian mereka terhadap pengamalan Al-Quran, isi Al-Quran itu jauh lebih besar dibandingkan hanya sebatas membaca dan menghafal. Ya, perhatian mereka untuk berusaha mengamalkan, mempraktekkan dan melaksanakan isi Al-Quran di dalam keseharian mereka itu jauh lebih besar dibandingkan bacaan dan juga hafalan mereka. Sebagaimana disebutkan di dalam banyak athar, riwayat, ya, di antaranya, ya, perkataan para sahabat Nabi SAW bahwasanya dulu kami tidaklah, ya, melewati bacaan Al-Quran kecuali 10 ayat. Ya. Sampai 10 ayat ini benar-benar kami hafal dan kami amalkan, baru kami tambah. Ya, baru kami berpindah kepada ayat-ayat selanjutnya. Inilah pengamalan daripada generasi terbaik dari umat ini. Sehingga kata beliau ini perlu menjadi poin penting bagi kita semua. Jadi bukan hanya kita memberikan porsi yang besar untuk bagaimana bisa membaca Al-Quran yang banyak atau berusaha menghafal Al-Quran sebanyak mungkin, tapi yang juga tidak kalah penting adalah bagaimana kita bisa menghafal walaupun sedikit, kita bisa rutin membaca walaupun sedikit, dan kita bisa mengamalkan dan mempraktekkan dalam kehidupan keseharian kita. Itu juga yang terpenting dan yang perlu kita berikan porsi dan perhatian yang besar terhadapnya. Naam.
انتهت هكذا المحاضرة شيخ أحمد. نعم. شهدوا في سبيل الله رحمهم الله تعالى واسكنهم فسيح جناته. بعض أصحابي الشهداء كان أحدهم كل يوم يختم ختمة من القرآن الكريم، وخاصة في رمضان المبارك، فكان يعني من شدة تعلقهم بالقرآن الكريم، وكانوا يعرفون تفسيره وتدبره، إلا أنهم من شدة تعلقهم بالقرآن الكريم كل يوم ختمة، لا نقول جزء أو 10 أجزاء أو 10 آيات، كانوا كل يوم ختمة، وأحيانا ختمة ونصف في 24 ساعة. هذا من فضل الله عليهم، نسأل الله عز وجل أن نلتقي بهم في الفردوس الأعلى. اللهم آمين. Allahumma amin ya rabbal alamin. Beliau mengatakan, ya sampai di sini dulu pertemuan kita. Ini pembahasan yang beliau bisa sampaikan pada kesempatan kali ini. Yang jelasnya beliau memberikan motivasi kepada kita. Dan sebagai penutup motivasi, subhanallah, ya beliau mengatakan, alhamdulillah, beliau memiliki sahabat-sahabat, teman-teman di Gaza, di Palestina, yang mendapatkan syahidnya, yang telah syahid, telah mati di jalan Allah Subhanahu wa taala, di mana mereka, ya, yang beliau ketahui dari teman-temannya, itu setiap harinya mengkhatamkan Al-Qur'an sekali dalam sehari. Iya, teman-teman beliau yang sudah wafat, yang sudah meninggal di jalan Allah Subhanahu wa taala mendapatkan syahid, dan semoga, kata beliau, berdoa semoga kita semua bisa dikumpulkan bersama di surga Allah Subhanahu wa taala. Beliau ketahui bahwasanya mereka, ya, amalan mereka senantiasa mengkhatamkan Al-Qur'an, ya, setiap harinya 1 kali khatam, 30 juz. Bahkan sebagian di antara mereka yang lain mengkhatamkan 1,5, ya, satu kali kemudian ditambah setengah, ya, 1,5 kali, ya, 30 juz kemudian ditambah lagi 15 juz, ya. Satu Quran kemudian ditambah setengah dari Al-Quran setiap harinya. Fa min fadlikum ya Habib, mungkin تقص لنا ممكن واحدا مثلا عن وضع إخوان في فلسطين خاصة بحفاظ القرآن. الصوت ليس واضح، الصوت غير واضح. فضلكم بطارية من فضلكم. طيب واضح الصوت؟ هيك عالي. أيوة، والأخير من فضلكم يا حبيبنا ممكن تقص لنا ممكن قصة بسيطة، قصة يعني قصيرة عن وضع إخواننا في فلسطين حاليا، خاصة فيما يتعلق بحماستهم وغيرتهم في تعلم القرآن وحفظ القرآن حتى يتسجع لنا يعني أكثر وأكثر. قبل أن أتحدث عن أهل غزة والقرآن الكريم، أريد أن أنصح نصيحة. ليس من اللائق أخي الدكتور، ليس من اللائق من المؤمن أن يخرج من الدنيا دون أن يكون قد حفظ جزءا من القرآن، فإن القلب الذي يحفظ جزءا من القرآن أو شيئا من القرآن مثل البيت العتيق، وإن القلب الذي لا يحفظ شيئا من القرآن كالبيت الخرب، البيت المهجور، البيت المفروس، البيت المقلوب. فليس من اللائق وليست من السعادة وليس من الهناء أن يخرج العبد المؤمن من الدنيا وليس في قلبه قرآن يلقى الله عز وجل يوم القيامة. فلا بد لكل عبد مؤمن أيا كان عربيا أو أعجميا أن يكون قد حفظ من القرآن شيئا يلقى الله عز وجل به. Ya, mohon maaf, saya harus bolak-balik ganti baterai habis ya dalam perjalanan. Baik, saudara-saudariku, sebelum beliau menyebutkan tadi, saya minta beliau untuk menceritakan secara singkat kondisi yang dialami dan dirasakan oleh saudara-saudari kita di Palestina. Namun sebelum beliau menceritakan sedikit kisah tentang kondisi yang ada di Palestina, ya, khususnya saudara-saudari kita, ya, kaum muslimin, ya, beliau ingin menasihati kepada kita semua dan memberikan poin yang penting untuk kita perhatikan. Kata beliau, sepantasnya dan seharusnya setiap kita, ya, punya azam, punya tekad agar tidak meninggalkan kehidupan dunia ini kecuali, ya, telah menghafal Al-Quran.
apakah menghafalkan 30 juz atau sudah ada usaha, upaya yang keras untuk bisa menghafal Al-Quran. Jangan sampai hati kita, kata beliau, kosong dari Al-Quran. Jangan sampai tidak ada ayat-ayat suci Al-Quran yang kita hafalkan. Umur kita bertambah, tapi tidak bertambah hafalan kita. Iya. Maka kata beliau, jangan sampai ya, itu terjadi pada diri kita. Jangan seperti kata Rasulullah SAW, ya, orang yang tidak ada bagian Al-Quran di dalam hatinya, itu seperti rumah yang kosong, rumah yang rapuh, rumah yang rapuk, rumah yang terabaikan. Iya. Orang yang di dalam hatinya tidak ada bagian dari Al-Quran, seperti diperumpamakan oleh Nabi SAW, seperti rumah yang kosong, rumah yang rapuh, yang tidak ada apa-apa di dalamnya. Sehingga kata beliau menasihati kepada kita, mewasiatkan kepada kita, ya, maka mari kita berazam, bertekad, ya, untuk jangan sampai kita meninggalkan dunia ini. Kita meninggal dunia, lalu kemudian tidak ada hafalan Quran yang kita bawa menghadap kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka mari kita bertekad, berazam mulai hari ini, mulai saat ini, untuk berusaha menghafal Al-Quran. Sebisa mungkin, semaksimal mungkin. Jika bisa sampai hafal 30 juz di usia kita saat ini, di tengah-tengah kesibukan dan aktivitas kita, alhamdulillah. Jika tidak, maka tetap kita berusaha, berapapun yang kita dapat, semoga itu menjadi ya keberkahan buat kita semua. Naam. أما بالنسبة لأهل غزة والقرآن الكريم، طبعا الشباب أمثالنا، يعني ليس مثلي أنا، غيري من الشباب تجده مثلا يدرس في الجامعة، وبعد الجامعة تجده مثلا يحفظ القرآن، يذهب إلى حلقات التحفيظ، إما محفظ وإما حافظ، وبعد ذلك كجدول يومي شبه يومي، وبعد ذلك تجده مجاهدا في الليل في سبيل الله، مرابطا على الحدود، واقفا أمام اليهود يتصدى لعدوانهم. فهذا بالنسبة بصفة عامة لأهل غزة. أما بالنسبة لتعلقهم يعني بالقرآن الكريم، حدث ولا حرج. أنا إن شاء الله كمحفظ يوم السبت إن شاء الله في عندي طالب سيسمع القرآن على جلسة واحدة إن شاء الله. تفضل. Beliau menyampaikan umum kondisi yang terjadi di Palestina saat ini. Ya, alhamdulillah sebenarnya kondisinya sebagaimana biasanya, tetap berjalan seperti biasa walaupun kondisinya lagi tidak stabil atau tidak kondusif, ya. Ya, yang kuliah tetap kuliah, yang belajar tetap belajar, ya. Dan penduduk Gaza sendiri, Palestina sendiri, di samping tetap menjalankan rutinitas aktivitasnya, khususnya terkait dengan Al-Quran, alhamdulillah, ya, khususnya yang seusia dengan beliau, ya, kalau dikatakan anak-anak muda seusia beliau, ya, itu tetap menjalankan aktivitasnya dan memberikan perhatian yang besar dengan Al-Quran. Di mana sepulang dari kerja, sepulang dari kuliah, dari sekolah, mereka berbondong-bondong mencari atau menuju ke halaqah-halaqah tahfidz Quran untuk menyetorkan hafalan Qurannya, untuk belajar Al-Qurannya. Ya, kata beliau, ya, itu yang dilakukan oleh para pemuda-pemuda, para penduduk di Gaza, di Palestina saat ini, dalam situasi dan kondisi yang tidak kondusif, tidak menghalangi mereka untuk menghafal Al-Quran. Kata beliau, ya, sampai ya beberapa murid beliau, teman-teman beliau, ya, itu juga tetap menyetorkan, ada yang menyetorkan satu kali khataman, ya, kepada beliau, memperdengarkan khataman kepada beliau setiap harinya kepada syekh kita, guru kita, dalam situasi dan kondisi yang terjadi saat ini. Dan di malam harinya, ya, para pemuda, kata beliau, ya, itu pun juga berjihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa yang mampu mereka lakukan untuk, ya, menolong agama Allah Subhanahu wa Ta'ala dan melawan musuh-musuh Allah, ya, dari golongan Yahudi. Jadi di siang hari mereka tetap belajar, beraktivitas, kemudian sepulang dari itu mereka belajar Quran, dan waktu malamnya, ya, mereka memberikan kontribusi dan partisipasi untuk, ya, mengambil bagian dari jihad di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naam. فأهل غزة بحمد الله وذلك فضلا من الله ومنة أهل غزة، يمتازون أولا بالعلم، ثانيا يمتازون بالاهتمام بالقرآن الكريم، ثالثا أنهم مجاهدون، وهذه المزية
وهذه الخاصية لا تكون لأي أحد في العالم إلا عندنا بفضل الله عز وجل العلم والتمسك بالقرآن الكريم والجهاد في سبيل الله عز وجل. تفضل. Kemudian kata beliau, subhanallah, ini diantara keutamaan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada para penduduk Palestina, saudara-saudari kita di Gaza, di Palestina. Ya, Allah Subhanahu wa taala utamakan dan muliakan mereka dengan 3 hal. Yang pertama dengan ilmu. Alhamdulillah tidak menghalangi mereka untuk terus belajar dan belajar. Dan para ulama kita banyak di sana. Ya. Kemudian yang kedua, perhatian mereka dengan Al-Qur'an. Perhatian mereka dengan Al-Qur'an. Mereka belajar, menghafal dan menyetorkan hafalan-hafalan mereka di tengah situasi dan kondisi yang tidak kondusif. Kemudian yang ketiga, Allah utamakan dan muliakan para penduduk Gaza dan Palestina secara umum, ya, yang tidak ada dan tidak didapati oleh negara-negara yang lain di dunia ini, kata beliau, adalah para mujahid. Peluang dan kesempatan untuk berjihad di jalan Allah Subhanahu wa taala untuk mendapatkan ya pahala syahid. Ini adalah keutamaan yang tidak Allah berikan kepada yang lainnya, khususnya kepada ya para saudara-saudari kita di Gaza dan di Palestina. Nah. انتهت المحاضرة الشيخ أحمد. هل هناك أسئلة أخرى؟ طيب. جزاكم الله خيرا. كذلك الفتيات عندنا يا شيخ أحمد. دكتور أحمد. نعم مسموع. كذلك الفتيات النساء عندنا كذلك ما شاء الله يذهبن إلى الجامعة ويذهبن إلى حلقات التحفيظ، ولكن لا تذهب للجهاد في سبيل الله. نعم. إنما تربي. المرأة عندنا تربي المجاهدين، يعني تنشئ تخرج مجاهدين في سبيل الله. يعني ربما تجد المرأة عندنا معلمة للقرآن الكريم تذهب إلى الجامعة وتذهب إلى حلقات التحفيظ وتربي أبنائها على الجهاد في سبيل الله. فلها دور مهم أيضا لا ننكر. Beliau tidak lupa menyebutkan keutamaan wanita-wanita Gaza, wanita-wanita Palestina. Ya, kalau tadi pemuda-pemudanya, kalau sekarang kata beliau sebutkan juga pemudi-pemudinya. Ya, para pemudi di sana, ya, wanita-wanita saudari-saudari kita di sana, ya, juga sama, tetap beraktivitas seperti biasanya, ya. Belajar seperti biasanya, kuliah dan bekerja, kemudian sepulang dari aktivitasnya, mereka juga menghadiri majelis-majelis untuk menghafal Al-Qur'an, belajar Quran. Walaupun mereka tidak turun ke medan perang, medan jihad seperti para pemuda dan laki-laki, ya. Tetapi jihad mereka di mana? Mereka membina para mujahid. Ya, mereka membina para mujahid. Mereka berada di rumah mereka dan melakukan pembinaan dan pendidikan ya keislaman dan akhlak kepada ya anak-anak mereka dan para pemuda yang ada atau para mujahidin yang ada di Palestina. Dan kita tidak memungkiri peran serta yang sangat besar dari para ya wanita-wanita di Gaza, di Palestina khususnya. هل هناك أسئلة؟ دكتور أحمد هل هناك أسئلة؟ دكتور أحمد هل هناك أسئلة أخرى؟ Iya, mohon maaf terputus. Ya, jadi beliau menyebutkan tentang keutamaan dari para wanita-wanita Gaza dan Palestina juga, masya Allah. Ya, yang tidak kalah pentingnya, tidak kalah besar pentingnya dan besarnya peran aktif mereka, ya, khususnya dalam tarbiyah, pembinaan, pendidikan anak-anak mereka dan juga para mujahidin di sana. Sebelum kita tutup, berapa yang hadir? Mohon maaf Ustazah Nuha, untuk Ustazah Wia. Bisa diinformasikan yang hadir dan ikut serta dalam room ini? 37 Ustaz. Iya, ada 37 orang. Masya Allah. Naam ya Habib ya Syekhna. Fadal masmu' أقول هل هناك أسئلة؟ Iya, kata beliau ada yang ingin ditanyakan, silakan. Mungkin kita buka satu pertanyaan.
لأن قد حان الوقت عصر هنا يا شيخنا. وأدري عندكم هناك ظهر ولا لسه؟ بقي ساعة للظهر. Kalau di Palestina sekarang kurang lebih masih 1 jam lagi ya. Ya, baru waktu zuhur. Kalau kita sudah asar ya. Sebagian sudah asar. Baik, حضر معنا اشترك معنا في الجروب في زوم 37 نفر شخص وغيره يتابع في فيسبوك وراديو. Masya Kalau Allah. ada yang ingin ditanyakan, kita kasih kesempatan 1 pertanyaan pada peserta yang hadir, silakan. نرحب أيضا بفضيلة الأستاذ مصباح المنير أحد الأساتذة المحفظين هنا في مركز بناتي ما شاء الله من خريج جامع الأحقاف في اليمن. ما شاء الله تبارك الله. حيا الله وبياه حفظه الله تعالى ورعاه. Ya, silakan kalau ada yang ingin ditanyakan bagi yang hadir. Kalau tidak ada maka kita cukupkan dan kita kembalikan insyaallah. طيب ما في أي سؤال يا شيخنا نكتفي ما شاء الله جزاكم الله خير ونشكركم شكرا جزيلا على ما قدمت من الكلمات والدرس ما شاء الله المادة قيمة والنفيسة نسأل الله جل وعلا أن يجعل في ميزان حسناتكم يوم القيامة إن شاء الله وييسر كل أموركم ويسدد خطاكم وينصر إخواننا المسلمين والمسلمات في غزة في فلسطين ويعيد الأقصى على أيدي المسلمين إن شاء الله. اللهم آمين يا رب العالمين. جزاكم الله خير يا حبيبنا يا شيخنا ولا تنسانا أيضا تشاركنا أيضا في الدعاء. Ya, kata beliau berterima kasih kepada kita semua dan juga beliau berharap jangan lupakan ya untuk menyertakan saudara-saudari kita di Gaza, Palestina untuk dalam setiap doa-doa kebaikan kita. Semoga Allah senantiasa menolong memudahkan urusan saudara-saudari kita di Palestina. Ya Allah kuatkan dan menangkan ya perjuangan mereka, saudara-saudari kita dan mengembalikan Masjidil Aqsa ke tangan kaum muslimin. Amin ya rabbal alamin. آمين يا رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير يا حبيبنا يا شيخنا. شكرا جزيلا لكم. بارك الله فيكم وفي علمكم. سلم على الإخوان هناك في فلسطين. طلال إن شاء الله يكون لقاء روتيني يعني مرتين في الشهر يا شيخنا. Beliau sudah keluar ya, live. Baik, itu yang bisa kita sampaikan dan kita terjemahkan dari materi kita pada kesempatan hari ini ya dari tausiah dan motivasi Al-Qur'an. Semoga bermanfaat buat kita semua dan tentunya lebih dari itu adalah memberikan motivasi dan semangat bagi kita untuk lebih memperhatikan Al-Qur'an, baik mempelajarinya ya khususnya di tengah-tengah kondisi kita saat ini Covid yang mana kita memiliki peluang dan waktu yang lebih banyak, lebih besar untuk bisa berinteraksi dengan Al-Quran. Dan ini adalah merupakan satu di antara hikmah diturunkannya ujian Allah Subhanahu wa Ta'ala agar kita bisa lebih berlama-lama dan memberikan waktu kita untuk bersama dengan Al-Quran. Semoga bermanfaat dari apa yang kita dengarkan dan mohon maaf jika ada yang kurang dari penerjemahan yang ada. Ya insya Allah kita akan jumpa lagi ya bersama dengan guru-guru kita yang lainnya. Insya Allah di pekan yang keempat karena pertemuan kita insya Allah untuk kegiatan tausiah dan motivasi Al-Quran di Markas Banati Hafidhul Quran. Ini kita lakukan dan laksanakan 2 kali setiap bulannya. Ya, di pekan pertama dan pekan yang keempat setiap bulan di hari Senin. Insya Allah akan terus kita informasikan via medsos, baik yang ada di Markas Tahfidz Banati Hafidhul Quran, maupun bisa melihat informasinya di medsos kami, Ahmad Basir, ya, untuk mengetahui info-info yang terkait dengan kegiatan-kegiatan yang dilaksanakan di Markas Tahfidz Banati Hafidhul Quran, termasuk diantaranya adalah program-program yang ada. Sebelum kita kembalikan ke moderator, kepada Ustazah Nuha dan yang lainnya, ya tak lupa kami ucapkan syukran wa jazakumullah khair sekali lagi kepada seluruh asatidah, para dewan pengajar ya yang telah hadir bersama dengan kita pada saat ini. Di antaranya adalah Ustadz kita, Ustadz Misbahul Munir,
kemudian yang lainnya, ya. Kemudian juga kami ucapkan terima kasih, ya, atas kehadiran dan partisipasi dari seluruh jamaah, keluarga, rekan-rekan yang ada di tanah air, yang hadir, ya, baik dari Palu dan yang lainnya, ya. Kemudian tak lupa kami ucapkan juga terima kasih kepada teman-teman rekan-rekan seperjuangan yang ada di Ikatan Tunanetra Muslim Indonesia, tergabung dalam pengurus pusat, yang hadir bersama dengan kita, ya, Pak Ketua Umum dan juga Pak Sekjen, Pak Soni, hafizahullah ta'ala. Terima kasih atas kepercayaannya untuk bisa bermitra bersama dengan Markas Tahfidz Banati Al-Quran untuk menjalankan program-program pendidikan yang terkait dengan saudara-saudari kita tunanetra di seluruh tanah air. Demikian pula program-program sosial kemanusiaan untuk saudara-saudari kita muslim di tanah air. Dan tak lupa kami ucapkan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada seluruh peserta, seluruh rekan-rekan yang sampai saat ini telah memberikan partisipasi dan kontribusinya, kepercayaannya kepada kami, ya, untuk menjalankan seluruh rangkaian program-program kebaikan. Barakallahu fikum wa fi amwalikum wa ahlikum jami'an. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa memberikan keberkahan kepada semuanya, memberikan keberkahan kepada hartanya dan rezekinya dan kehidupannya. Semoga Allah lapangkan, luaskan rezekinya, Allah sehatkan fisik dan jiwanya, dan Allah mudahkan segala urusan-urusannya, dan Allah hindarkan, jauhi dari segala keburukan, dan senantiasa dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Salam hormat dari saya, mohon maaf jika dalam penerjemahan, dalam penyampaian dan pertemuan ini ada yang terputus karena memang kondisinya lagi di luar kota. Insya Allah, ya, kita berdoa semoga wabah ini cepat berlalu dan kita bisa bertemu dalam tatap muka offline insya Allah. Terima kasih sekali lagi atas segala perhatian dan waktu yang sudah diberikan, dan selanjutnya kami kembalikan ke Ustadzah. Tafadhali. Ya, syukran wa jazakumullahu khairan katsiran Ustaz. Ya, alhamdulillahirabbil alamin. Saudara-saudari yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Akhirnya kita sudah di penghujung acara. Mudah-mudahan apa yang sudah disampaikan oleh guru-guru kita dapat kita amalkan dalam kehidupan sehari-hari. Dan juga mudah-mudahan kita terus diberikan keistiqomahan untuk selalu hadir dalam majelis ini. Amin. Terima kasih sekali lagi kepada Syekh kami dan Ustadz Ahmad Basir yang sudah berkenan memberikan ilmunya kepada kita semua. Akhirnya saya pamit undur diri mewakili seluruh panitia. Mohon maaf jika ada kekurangan. Kita tutup dengan doa kafaratul majelis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Sebelum keluar dari meeting, boleh ditunggu untuk ambil dokumentasi dari acara ini. Ya, silakan admin. Boleh ditampilkan semua videonya. Satu, dua, tiga. Ya, senyum semuanya. Ya, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jazakumullah khair. Ya Ki Bu Wardah, Masya Allah, terima kasih. Semua teman-teman dari Palu, Masya Allah. Ya Pak Raja, terima kasih. Ya Pak Yusuf, Masya Allah. Sehat Ibu Astriani, Masya Allah. Sehat selalu. Insya Allah mudah-mudahan bisa ketemu. Amin, amin. Insya Allah. Sin live ya. Silakan. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih para ustaz.